Lecture du livre de Genèse au chapitre 13. Le titre: Abram et Lot. Abram était très riche en troupeaux, en argent et en or. Il alla par étapes du Néguev jusqu'à Béthel, jusqu'au lieu où il avait d'abord campé entre Béthel et Haï. À l'endroit où il avait précédemment élevé un autel, Abram invoqua le Seigneur par son nom. Lot, qui accompagnait Abram, possédait lui aussi du petit et du gros bétail, ainsi que des tentes. Le pays n'assura pas les besoins de leur vie commune, car leurs biens étaient trop considérables pour qu'ils puissent vivre ensemble. Une querelle éclata entre les bergers des troupeaux d'Abram et les bergers des troupeaux de Lot. Cananéens et Périsites habitaient alors le pays. Et Abram dit à Lot: qu'il n'y ait pas de querelle entre moi et toi, mes bergers et les tiens. Nous sommes frères. Tout le pays n'est-il pas devant toi? Sépare-toi donc de moi. Si tu prends le nord, j'irai au sud. Si c'est le sud, j'irai au nord. Lot leva les yeux et regarda tout le district du Jourdain. Il était tout entier irrigué. Avant que le Seigneur n'eût détruit Sodome et Gomorrhe, il était jusqu'à Goar, comme le jardin du Seigneur, comme le pays d'Égypte. Lot choisit pour lui tout le district du Jourdain et se déplaça vers l'Orient. Ils se séparèrent l'un et l'autre. Abram habita dans le pays de Canaan et Lot dans les villes du district. Celui-ci vint camper jusqu'à Sodome, dont les gens étaient des scélérats qui péchaient gravement contre le Seigneur. Le Seigneur dit à Abram, après que Lot se fut séparé de lui: lève donc les yeux et du lieu où tu es, regarde au nord, au sud, à l'est et à l'ouest. Oui, tout le pays que tu vois, je te le donne, ainsi qu'à ta descendance pour toujours. Je multiplierai ta descendance comme la poussière de la terre, au point que, si l'on pouvait compter la poussière de la terre, on pourrait aussi compter ta descendance. Lève-toi, parcours le pays en long et en large, car je te le donne. Abram vint avec ses tentes habiter aux chênes de Mamré, qui sont à Hébron. Il y éleva un autel pour le Seigneur. Parole du Seigneur.